Hakhe Tipra Mothani khoroksa leader Sir David Murasing bo saka kwbangma Tiprasarokni thaio je PMAY ni nok manani geotagging survey khlai tonglaimani kwbangma leader rok tongnairok. Khoroksa khoroknwi rang chao hwnwi je leader rok amo kok khwnamani je nok mannairokni thani rang chao hwnwi. Hakhe bo Facebook live phaimani yagulo bo sao je sorkari kormochari phano wng tongthung, rega master phano wng tongthung, bo panchayat secretary hai khe kwbangma je samung khlainairok phano wngwi tongthung, boni bagwi tamo khaiman naijaknai proof soho bono hodi hinwi saka, report ridi hinwi, hakhe bo nainai tamo khlaiman hinwi sao. Tei YTF bubagrani uansukmung tei samung Tiprasarokni hamkrai amono khlainani hinwi uansugwi soi soi khe uansugwi tongnairok norok survey khlainairokno check khlaidi, kami kami je nok mannairokno tamo tamo bahai samung hamyarok khlai tongkha khe bono report ridi hinwi bo saka. Khene kintu sothik mote samung tangnani bebosta ang khlainai. Tini o jagao kisu kisu obhijog ani khunjuo phai sokphaikha. Obhijog kototuku bastob, kototuku kubui abo saimaya, hoito kuno birodhi dolni chokranto phano wngwi mano. Ar jodi bastob jodi wngwi tongkha khe, a bastobno mokabela khaiwi ani dolni neta phano wngwi tongthung, ani dolni neta phano jodi kuno kisu jodi chaya samung khlai tongkha khe, public rok abono khogwi ta tonidi, onnanno party ni kormi rok abono khogwi ta tonidi, sorasori ang bai jogajog khaidi, sorasori ano sadi. Tabuk ang kuno VC ba ponchayat ni bumung tonai saglak. Tamkhe bishesh khai tabuk nok PMGY ni je nok, PMAY ni je nok, o je nok, aboni geotagging choloi tongo protek VC level o. O jagao ang koboknai Tipra Mothani warrior rok, jara bubagrano hamjaknai, jara Tiprasani phiyokjak hano muchuknai, jara Greater Tipraland nangjaknai, Tiprasani hamkhraino nainai, Tipra Mothani warriors rok, YTF rok, norok nogo achugwi ta tongdi, sudu khoroksa tei khoroksano complain khai ta tongdi. Norok parani subida osubida o sabo sabo nok mankha manya, saboni oro geotagging wngkha wngya, abono kaham khe norok naidi. Tei oroni o kisu obhijog Tipra Mothani kormirokni digi isara khai kisu jagao kisu obhijog khlaijakkha, ani khunjuo sokphaikha. Je naki geotagging khaina thangtani kuno kuno bekti Tipra Mothani mung nawi 500, 1000, 2000 khlai rang nao hinwi. Jodi amotwi jodi Tipra Mothani ni kuno neta jodi kormi jodi khlai tongkha khe, proman sohokare David Murasingno rwdi, abono jothajoggo uchit sikha rwnani bebostha ang khlainai. Amo jodi khogwi tongkha khe, je khogwi tongnai, bobo soman oporadi. Aboni bagwi obono obossoi proman sohokare, kintu haino tatal mitha opobad rwkhe wnglak. Onno kuno neta mai khe sayai se. Ang tini sao, obono sorasori ano sadi, proman sohokare rwdi. Aboni bagwi ang kisu kisu obhijog sokphaimano ang phone ni madhyome onek jagao ang swbo swngkha, swngmani bisingtwi onek borok saka je abo mitha hinwi. Kintu Tipra Mothani mung nawi kuno na kuno bekti omo hai khlai phano tongwi mano. Amoni bagwi ang kaham khe cherwi nai tongo. Ar kebo jodi khaima tongkha khe dakti obono thik khaidi. Ar plus sorkari kormochari phano wngthung, onno dolni phano wngthung, kebo jodi omo haio lipto tongkha khe, sorkari kormochari, VC secretary, ponchayat secretary ba rega master ba RPM, borok bo obo haio duskormo bo jorito tongo hinwi kisu khunju sokphaikha ani khunjuo. Proman sohokare jodi manjak hwnkhe sorasori ano rwdi, kebono phiyoklak. Ang tini ek duita VC o sarik phaisingo ang visit bo khainai. Keboni kuno complain tongkha khe, toitho proman so tongkha khe ano rwdi. Openly rwna nangya, khogwi phano rwdi. Bahai khe sikha naiman abo norok nuknai. Ang tini DM bai bo malainai, ei bepar twinai dipor 11ta o no DM bai ang kok salainai, malainai, appointment najak. Boni porborti kale sarigo ang kisu jaga visit bo khainai. Tipra Mothani mung nawi jodi kebo obo hai khai tongkha hwnkhe, ar mung nayawi Tipra Motha ya phano kebo jodi omo hai khai tongkha khe, kunu kormochari jodi khai tongkha, kebono 1 inchi sar rwjaglak. Obono jonogon rokno ang omono kobogo, public wngthung, kormi wngthung, omo hai jodi kunu khobor tongkha hwnkhe ba, ar jera opoprochar khainai, mitha sanai, bono bo sar rwjaglak se jodi tatal omo hai prochar khaikhe. Ar sudu obo ei je geotagging je nokni khetre ya, kisu kisu khobor teibo sok phaikha, ang khub observation o tongo. Rega ni bibinno samungo bo kisu kisu bekti beneficiary ni account o jeta rega ni rang hapnani tongmano habriya khlainai, kormochari bai miliwi nai, jug sajos khainai, onno ekta account o rang habrwinai, kuno na kuno bekti rok, kormochari ebong neta, local ni je neta, miliwi nai rang noi soi khaiwi hinwi amo hai bo obijog sok paijak. Amo rokno bo ang toitho proman collection khai tongo. Omo hai jodi wngkha hwnkha khe abo rokno kebono phiyokjaglak. David Murasing Tipra Motha, Tiprasani bagwi fight khaio, dabi manna bagwi fight khaio, mane Tiprasani dabi tubna bagwi fight khaio, mane ei ya je norokno para para o kebono Tipra Mothani mung nawi othoba Tipra Mothano durnam khaina bagwi othoba yangni yang netarni walaima kwcharo kormochari, kuno kormochari rok oroni bo Tiprasa jonogonno elaka tatal phaki khainai, bandewi nai, khogwi nai, thokwi chanani, omo hai je chikon chikon borokni je manthaino omo haino bonchito khainani kebono odhikar rwjakkha. Obo jodi kebo khaikha hwnkha khe kuno kormochari wngthung, bo kormochari phano tongthung, jodi ang bai manjak hwnkhe bini kintu goti tonglak, ang sai rwo. Omo warning ya kintu ang kuno din warning riya, je dino thangnai action o thangnai si. Ar sudu a jaga o ya, bibinno je thikadari samung elaka o development ni bagwi je a jaga bo ang bar bar warning rijak, kisu thikadar rokno ang sorasori sab saka, samung jodi halka patla khaikha hwnkha khe ditiyo bar kintu khoma khaijaglak. Plus, kuno Tipra Mothani neta, se joto boro netai huk, bo jodi Tipra Mothani mung nawi chupi chapi kuno jagao jodi kuno kam khaikha hwnkha khe, kuno kando kirti khaikha hwnkhe, aboni rehai kintu ang rwglak. Kothin action najaknai, amono ang sawi rwo. Amoni bagwino ang tini omono sao, sothik somoyo sothik siddhanto nawi sudrai thangdi, sudraiya khe kintu osubida wngnai. Onno jaga tamo chole ang saimaya, ontoto bo khe David Murasing ni nojoro tongwi nai, omo hai samung ang chole riya, action wngnai, kora action wngnai, ang tini DM bai malainai, koyekta jaga ang thangnai. Sabo sabo amo hayo jorito tong kebo yoglak, kebo jodi Tipra Mothani mung nawi amo hai khaika, othocho asol jaga tabuk romna phoro khe phaiya hwnkhe no si thanai je sabo abo hai chokro tong. Kuno vote dorkar nangya, amo hai khe corruption khainai kuno ani vote dorkar nangya, dorkar nangkhe yakarwi thani party. Tipra Mothani mung nawi jodi thokai masa ya hwnkha khe Tipra Motha yakarwi thangnai. Ang sao, omo hai khe jodi Tipra Mothani mung nawi jodi khaikha hwnkha khe, kebo jodi khai tongkha khe, yakarwi thangni party. Ar kormochari no sao, kebo jodi dandali dui number mai khe khogwi khai tongkha khe, party ni bung bodnam khairinai, sorkar ni bung bodnam khairinai. Sei kormochari no bo ang sao, ang bui hai transfer khaiyai se. Kebo no kuno jaga transfer hoya, jaga tongwi no jaga sikha rwnai se. Bahai sikha rwnai abo nuknai se. Kebo no kuno transfer kwrwi, no, no transfer. Transfer khai rwjaknai yok thanai, no chinta gana o tonwi no norokno sason khai thik khainai se. Kebo jodi omo tai wng tongkha khe. Aboni bagwi no somoi tongsani songsodon wngdi, tini DM bai malainai. Aboni pore ek duita jaga visit khainai, ang bumung saya, bo ponchayat thanai. Kintu sudrai thangdi, sudrai hwnkhe osubida wngnai. Omono last and first warning. Plus, ani oroni Jara bad baki kormochari tongnai no sabo sudrai di, sudrai hwnkhe osubida wngnai, jotoni bagwi no kaham wngnai. Ar jara public tongnai, kebo jodi omo hai khe jodi kebo rang najak kha, sanjak kha, geotagging ni bagwi rang sanjak kha, ba kuno rega ni bagwi jodi sanjak kha, kebo no jodi kebo volunteers rok help khai hinwi soditsai jodi kebo jodi mai chai thangni khopsa hinwi saka, abo alada matter, jani ja personal matter, bektigoto matter. Kintu kebo jodi jobordosti sankha ar tei jobordosti rwkha, ar je rwnai bo jodi saya tonikha, ungkulok ungkulok simi saka hwnkhe nini bo bul wngnai. Aro jonogonno sadi nidor wngwi nai, kiriyawi nai, joto kisu khulogwi sadi, ano joto kisu toitho proman so rwdi. Kebo jodi amo hai khaikha hwnkhe ang action nanai se, ang action nahariya khe aphuru sadi se. Ang jodi action nahariya hwnkhe aphuru sadi. Kintu ang tini hai khe saklaimani pore jodi kuno bekti jodi aboni pore bo jodi ungkulok ungkulok sao hwnkhe abo hwnkhe norokni dos wngnai, abo hwnkhe accept wnglak. Sanai hwnkhe sorasori sadi, kebo jodi omo hai khe thokaijak tongkhe, kebo nok maya wnglak, kebo samung maya wnglak, maya hwnkhe aboni dayi ang nanai se. Kebo kebo no hai khe humki rwui nai kebo sujug man glak hai se. Hambai, khulum.